Kaspar, mis sa tegid? Ei oskagi öelda, põi näpud käed külge, võtmed külge ja... See juhtus sõik asi. Jah. Poole kergem, ma ütlen, et me tõstsime koos seda pealt puuri maha ja see, mis sinna oli pandud, see aftermarket tükk, vaata. Tegelikult tundus ikka päris raske ja nüüd ja, sa võid seda hobujõudu siia lisada, sa võid siia toppid igasugu detaile, mis siis peaks seda performantsit tõstma, seda võimsust, aga sellest pole väga palju abi, kui sa toppid seda rauda igasse nurka. Ja ma ise ka mõtlesin, et huvitav, et noh, tegelikult, kui sa saad sellega võidu sõita, siis sellised raske tõõtsoobasid ei ole vaja. Originaal õõtsoovad on tegelikult põhjusega kerged ja nendel on sellised väiksed voldikesed sees, et kui peaksid kuhugi otsa sõitma, siis väändub või murdub ja paindub õõtsoob, mitte siis raam. Aga need detailid ja tootjad teivad head reklaami ja müüvad igast põnevad detaile. Ja kõik, kiusatus on inimestel ju osta neid, panna igale poole kõige tugevamad ja kõige raskemad detailid, aga mis siis juhtub, kui sa lähed sellega mingi krossi sõitma või hüppeid tegema ja tahad konkurentsis olla, siis sa pead arvestama, et kui sa oled siia lisa 200 kilo pannud, siis ei lisa hobujõust ei aita ja sinu, ütleme siis kaasas kantav mass on kurvis ja hüppetes ja kiirendamisel suureks kahjuks, aga noh, nüüd omanik tuleb ja vaatame koos üle, mis teha annab, et see pilga siis lisaks selle raamivahetusele saaks ka siis tulevikuks vähe kiiremaks, sest et tegelikult ma räägin, no iga detail, mis siia külge pandud on, ei aita kaasa selle performantsile, nii et las ta lammutab ja oleme vaatama, kui on täitsa pulkadeks võetud. Noh, jõudsime nüüd sinna, kus kogu see raud on auto küllest ära võetud või siis Pagi küllest, Can-Ami küllest, näed, see on üks rootsan järgi. Ja mul oli endal vanast ajast riiulis parema poole siis ülemine alumine õõtsoob, et võrrelda, kuidas on siis sellele masinale kaalu juurde pandud. Ja ma avastin veel, tal on veel need odavad Japan Racingu veljed all, mis kaaluvad, ma arvan, et 3-4 kilo ühest tükis rohkem kui originaalid või siis mõned konkurendi omad. Ja seda hunnikut vaadates siis, noh, okei, need on tagumine õõts ja need on tugevamad ja kui sa puksid teisega või saatud kokku või natukene kuskile valli, siis nad ei anna nii palju järgi. Aga esimene õõts, tegelikult kui sul ei ole väga vaja reguleerida, siis mina kasutaks originaale täna. Üks väikene aps ja sul on raamkõver, aga originaal õõts on tehtud nii, et see annaks järgi. Lisaks vedrustatav mask. Massi on ju ja nüüd kui hakkad vaatama, siis noh, seda õõtsa siin tõstab ühe käega, niimoodi võtad siit nurgast kinni, siis no kurivaim läsk. No see asi ikka õhku ei tõuse, nii et tuleks väga olega läbi mõelda. Kui sa tahad võidu sõita, see on ringraja stiilis, sõidad seal teistega aja peale, ei roni kuskil kivide otsas ja sa ei kuku kuskil kõrgelt alla. Ei ole vaja toppida sellised asju, sest ma kuulsin, et seal nende kännemide kaaluvahe võib olla olenevalt varustusest umbes 200 kilogrammi ja sa ühegi hobujõuga seda ei kompenseeri, sest et see G-jõud, mis sind kurvist välja veab ja see mass, mida sa pead kohalt liigutama, see ei aita sul 100 hobujõudu ka, nii et kui sul on rattad sama suured. Nii et nüüd me leidsime üles, mis põhjus on, need veorihmad purunevad ja miks ta ei saa näiteks 50 hobujõudu vähema hobujõuga autole või masinale järgi, nii et vaatame, kuidas see areng meil siin on ja mis siin üldse uuele kerele külge läheb. Näitan siis teile vahepeal, mis ma olen siin ära lammutunud selle kämmemiga, milline ta juba välja näeb. Just ma paljas on juba, järgmisena ma tahangi mootori maha võtta. Siin tuleb see juhtmestik kõik ära eemaldada või noh, juhtmerägastik. Et see juhtmestiku
viskab põhimõtteliselt kõik minema ja Tõnis ehitab siia või veab siis uued juhtmed ja teeb nagu normaalsed ühendused, et selliseid lahtiseid asju siia ei jää, et oleks ikkagi kõik veekindel. Siin ees veel differ, kardaan küljes, paak küljes. Et siin salongi osa nii-öelda on veel jäänud ja et mootor tuleb ka varsti kohe maha. Ja nüüd klient käis just siin, tõi veel uusi plastikuid ja pukse. Et nagu päris palju läheb vahetusse. Et noh, kõik katkised detailid saab ära vahetatud ja Kui midagi veel leian, siis lähevad need ka vahetusse. Projekt on seal maal ja nüüd varsti hakkan mootorit maha võtma, et üritan timelapse ka käima panna. Vahepeal siin olen unustanud timelapse käima panna. Veits teistsugune projekt kui tavaliselt ja aga saame hakkama. Se välja, see läheb tünosse. Aga vaata siia. No mees, mis tegid? Joo. Tegid oma magicut ja puh ja ongi läinud. Haistud ära. Ja. Pagi on kadunud, nii et ma saan aru, et sa lähed nüüd ette valmistama, tahtsiks selle kraami sisse või? Ja täpselt. Ja vaatame, mis sugusel kujul tõts on. Ja, ma ennem kaugelt näitasin, milline on, aga lähedal ma ei läinud. Aha. Sest ilm oli sama kuna nagu praegult, aga... Ossa kura! Enam pole pääs. Siin tuleb mingi lumemoodi asja. Nägid, uus raam on siin. Ja vihm on just puhtas ka pesmata. Muidu oli mingi... Nagu... Tolmukihjale. Tolmukiht, jah, suki õrnud, aga mudan nagu oleks juba rajal käinud, aga tegelikult on ju tutikas raam. Ja. No vaata, ta oli ilmselt auto tagasi ja pritsiste mereks. Mis küll, jah. Ja, aga nüüd uus raam on olemas. Siit võetakse siis mõned jupid ära, mida pole vaja. Ja läheb see nagu võlu väel jälle kokku. Jaa, nüüd hakkabki see põnevam osa tegelikult. Ja. See lammutamine ei ole nagu nii põnev kui see kokkupanek. Jaa, ja panna veel paremini kokku kui ta oli. Vaat see on nagu eriti challenge veel. Nüüd tahakski, et originaalis on mõeldud neetidega kõik, eks? Aga ja. Tahaks panna tõmbrid, mutrid ja kuuskant peaga laiad poldid, et... Oleks hooldada lihtsam. Jaa, et see... Kuule, aga siis ärme külmeta. Võta siis kaenlasse ja too tuppa. Jah, olgu, ma võtan niimoodi.